середину! Товарищ министр обороны, парадный расчёт Вооружённых сил Республики Абхазия, Пограничного управления ФСБ России в Абхазии для прохождения торжественным маршем в ознаменование 29-й годовщины Победы в Отечественной войне народа Абхазии построен. Командующий парадом генерал-полковник Цвижба. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 29-й годовщиной победы абхазского народа! Вольно! Вольно! Направо! На исходную шагом! Марш! Парад! Смирно! На одного линейного дистанции! Равнение направо! Шагом марш! Ахьӡ-аԥша апарк аҿы аныҳәа иазкыз шьаҿеиқәшәалатәи апарад иалагеит. Уи иалахәуп аруаа. Иҳәатәуп иахьазы арбџьармчқәа имҩаԥырго арратә парад акәылӡтәы техника рхы шаладмырхәыз, аха аиааира 30 шықәса анахыҵуа акыр ианарҭбааны иазгәарҭарц ргәы иҭоуп. Иахьатәи апарад ҳазыхынҳәуазар, уи командаҟаҵаҩыс дамоуп Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Беслан Ҵәыџь. Атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа идикылеит апарад. Арратә парад рҽаладырхәит актәи аҩбатәи абаталионқәа, арра ҳаиртә мчрақәа, аҳәаахьчаратә гәыԥқәа, Урыстәыла ашәарҭадаратә федералтә усбарҭа аҳәаахьчаҩцәа, Аҟәатәи акомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа, амилициатә школ, арратә оркестр уҳәа егьырҭ агәыԥқәа. Сара сажәа сыркьаҿуеит, шәара исҭахуп шәагәыланахаларц ари арратә парад. Мзышьха, Мзышьха, Багәара ҳдоуҳа, дықәаҳҵеит ԥыхьа уа уҵаҟа. Аиааира, аиааира, ишьҭырхь ҳабира, Аԥсны ԥшӡа ахақәиҭра шәазыханаҟа. Хәышәтәра хаҵа, хаҵа. ҳаниарцаз лассы. Иԥахҵәеит иҵыхәа наӡаӡа итры, бираҟ ԥшьа аныха, Аԥсны уаҳа абра. Аиааира, аиааира, ишьҭахь ҳабираҟ, Аԥсны ԥшӡа ахақәиҭра шәазықәанаха. Ҳашьцәа нхаҵа, ахаҵа зегьы, ацҳақәа хышәҵа, ҳаниарцаз лассы. Аԥсны ԥшӡа аҵеицәа ишьҭахь.